Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Azra. Bugün kendi evimdeyim ve size bir tane sürprizim var. Hatta bayağı bir büyük sürprizim var. Evet arkadaşlar, koltukta oturuyordum ben de. Şöyle. Evet. Şimdi hemen bir dakika arkadaşlar. Hemen şöylemesine kalktım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden salı, biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, dün değil, evvelsi dün, yani arkadaşlar ben pazar günü bir tane bir şey aldım arkadaşlar. Sizin içindi. Ama ben sabırsızlanarak hemencecik açtım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ama hiç arkadaşlar kullanmadım. Bir de biliyorsunuz ki benim kardeşim var. Onu hiç el sürdürtmedim bile arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şimdi onu çok güvenli bir yerde saklıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Arkadaşlarım bakın. Bunu böyle kilitli bir tane şeyde saklıyorum arkadaşlar. Şöyle siz görün. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın. Küçükler bebeğimiz. Bakın şöyle. Bakın şöyle eşyaları da var. Bakın bu biberonu. Gelin arkadaşlar. İçirelim biberonumuzu. Allah. İçiremedik. Neyse dursun şöyle. Arkadaşlar size çekiliş yapıp göndereceğim için çok mutluyum. Bakın şöyle bir tane de tacı var. Bakın arkadaşlar bu çok güzel bir tane lor bebek. Evet arkadaşlar kamerayı sabitleyememişim. Çok pardon arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar bakayım. Tamam, sabitledim arkadaşlar. Şimdi biraz da şöyle mesela. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi rahat rahat gösterebilirim. Evet arkadaşlar bakın bebeğimize. Bakın şimdi. Şimdi ben hemen bebeğimizi göstereceğim size. Bakın. Çok tatlı değil mi arkadaşlarım? Eğer çok like ve abone gelirseniz size bu bebeği çekiliş yapıp göndereceğim. Evet arkadaşlar. Hemen ben geliyorum. Hatta kameramı da yanına alayım. Kameramı da. Evet arkadaşlar bakın şöyle balkonu açtım. Siz daha da iyi böyle görebilirsiniz diye. Arkadaşlar bir dakika hemen bir şey arıyorum. Ama şöyle geleyim. Ve arkadaşlar maalesef yok arkadaşlar. Size ben onun koleksiyon broşunu göstermek istiyordum ama arkadaşlar kardeşim olduğu için yırttı. Ama arkadaşlar olsun. Bu bebeğimizin adı zaten Süslü Bey. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bebeğimizi, hatta arkadaşlar bebeğimizi hediye paketi içine koyacağım. Size göndereceğim için. O yüzden arkadaşlar çok like ve abone gelsin diye umut ediyorum. Evet
Evet arkadaşlar, bugünlük arkadaşlar bir de hemen göstereceğim size. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle evet arkadaşlarım, bakın. Şöyle bir tane arkadaşlar, slime'ım bir efsane. Arkadaşlar bir de size şimdi çok güzel bir video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi gelin. Şimdi squishy yapma videosu çekeceğim size. Evet arkadaşlar, kameramanımı aldım. Şöyle bebeğimi kapatayım. Evet arkadaşlar, kilitledim. Şimdi arkadaşlar hemen malzemelerimi getiriyorum. Hemen ilk önce masamı alayım. Ve evet arkadaşlar, şimdi direktmen aşağı indik. Arkadaşlar ben pamuktan yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi burası banyomuz. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar zaten ben yakında bir tane daha video çekeceğim. O da slime videosu. Slime yapma videosu arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ne alsam? Kağıt alacağım arkadaşlar. Ben bir tane boya kalemleri ve kağıt alacağım arkadaşlar. Kağıt. Evet arkadaşlar, şurada buldum bir tane. Hop. Almak istiyordum ve aldım arkadaşlar. Şimdi boya kalemlerimi de alayım. Şurada. Ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hemen sizin karşınızda hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar bende kameramanın daha doğrusu kameramanın da durdurma butonu yok arkadaşlar. O yüzden mecbur böyle. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben şöyle çantamın oraya gidiyorum. Bu çantamın. Çünkü bantım orada. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bir de eğer merak ediyorsanız çantamı böyle el sala. Evet arkadaşlar, ben de daha dün zaten okuldan geldim. Sabahçıyım arkadaşlar, ben 3. sınıfa gidiyorum. Evet. Arkadaşlar benim bir de kuzenlerim var. Onlar da inşallah katılacak videolarımıza daha doğrusu. Evet arkadaşlar, tamamen galiba hazırladım. Evet, şimdi hemen kameramı sabitlemem için bir tane bir şey var arkadaşlar. Hemen onu koyacağım. Evet. Böyle. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi pamuğumuzu yanımıza alıyoruz. Bunu da evet arkadaşlar, şimdi hemen
Zaten arkadaşlar çok kolay bir tane. Ay. Evet arkadaşlar şimdi hemen evet arkadaşlar kameramanımı sabitledim. Şimdi ayağa kalktım. Evet arkadaşlar yakınlaştırıyorum. Evet arkadaşlar şimdi başlıyorum. Hemen şöyle bir tane defterden koparıyorum. Evet arkadaşlar kopardım. Şimdi bunu koyuyorum. Evet şimdi. Evet arkadaşlar şimdi bakın şöyle kalemlerimiz var. Hatta bir iki tanesi düştü bile. Bakalım yazıyormuş. Yazıyor. Evet arkadaşlar ilk önce siyah boyayacağım. Siyah mı bu? Evet siyah. Evet arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum kuşu olarak. Alt yorumlara yazın lütfen. Ne yapacağımı. Ne yapsam acaba? Arkadaşlar içimden birisi diyor ki böğürtlen yap. Yapalım mı arkadaşlar? Tamam. Yapalım dediğinizi duyar gibiyim. Hemen o zaman başlıyorum. Hemen şöyle ilk önce bir tane yapalım. Evet arkadaşlar silgi lazım. O yüzden benim burada açılmamış silgim var daha yeni. Onu kullanacağım. Şöyle bir tane alalım. Hatta bir tane kalem tıraşı alalım arkadaşlar. Ama böyle olmaz. Evet arkadaşlar karanlık yerinde. Evet sildik. Şimdi tamam. Şimdi ilk önce bir tane böyle bir tane de arkadaşlar ben öyle yapmayacağım. Ben dondurmak isteyeceğim. Evet arkadaşlar dondurma. Hayalimdeki şey.
burada akıyor. Arkadaşlar farkındasınız değil mi? Hiç konuşmuyorum. Arkadaşlar çok pardon sesten dolayı. Böğürtlen. Çilekli böğürtlenle. Bir de arkadaşlar olmazsa olmaz limonlu yapacağım. Evet arkadaşlar hızlıca şu an koydum. Ama pek mor olmadı. O yüzden bir tane daha da mor kalem istiyorum ve bu da mor yazıyor. Arkadaşlar yok olmadı. Zaten pek de güzel yapamadım. Geçtim. Arkadaşlar böyle kolay şeyler yapacağım. Buldum. Çilek. Evet. Şu an çileğim çok güzel gidiyor. Evet. Arkadaşlar efsane bir tane çilek geliyor. Hazır mısınız? Evet. Ama böyle sarı renk yok. Sıkıntı değil arkadaşlar. Hemen okul kalemlerinde vardı zaten. İşte burada. Hemen. Niye arkadaşlar sarı istiyorum biliyor musun? Çünkü noktalar yapacağım. Ama arkadaşlar bu çok minik oldu değil mi? Bence bu bize yeter değil. Bu arkadaşlar biraz büyük olsun. Oyuncaklar diğer kanalına yakışsın bir tane squishy olsun arkadaşlar. Hem ben de zaten çok güzel yapıyorum. Şöyle dev olsun. Devasa bir şekilde. Arkadaşlar şimdi bayağı bir büyük yapacağım. İnanamayacaksınız. Evet arkadaşlar şimdi yaptım. Kocaman büyük de oh my god bayağı büyük oldu arkadaşlar. Şimdi hemen kendi şeyimin sapı olsun mu olmasın mı yok olmasın. Evet arkadaşlar zaten yaz da geliyor. 5 ay sonra yaz. Evet arkadaşlar şu an Şubat'ın kaçıymış bakalım. Çok pardon arkadaşlar şöyle kameradan gözüksün. Şu an Şubat'ın kaçı olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Çok pardon ama galiba ya 4'ü ya da 3'ü olacak arkadaşlar. Evet 4'ü arkadaşlar Şubat'ın. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen koyuyorum. Ve kırmızı. Arkadaşlar okulda kırmızımı aldılar diyecektim iken vermişler arkadaşlar. Galiba benden habersiz koymuşlar.
Arkadaşlar efsane bir tane squishy olacak. Ve ben içine bir sürü şeyler ekleyeceğim. Sünger, ondan sonra galiba ben tamamını boyayacağım. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar var ya bayağı büyük oldu. Arkadaşlar dedim. Arkadaşlarım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz acaba neden bize abone olmuyorsunuz? Anneniz mi izin vermiyor? Babanız mı? Yoksa siz kendiniz mi istemiyorsunuz? Arkadaşlar var ya ben ta saat gece 1'de bile size video çektim. Ama onu bile maalesef. Ama arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kalbime attım gitti. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Bazı kanallar hatta bir dünya oyuncak kanalı hep arkadaşlar yalancı işte arkadaşlarım canım arkadaşlarım eğer oradaysanız işte öyle falan diyor. Arkadaşlar bir de zaten kanal eğer siz de açmak istiyorsanız açın. Zaten hem çok eğlenceli hem de bazen de böyle fazla abone falan gelince para veriyorlar. Ama arkadaşlar ben onun için değil. Ben arkadaşlar evde tekim. Babam çalışıyor. Annem çalışıyor arkadaşlar. Babaannemler falan da alt katta falan. Onlar da hiç gelmiyor. O yüzden arkadaşlar ben evde tekim. O yüzden canım sıkıldığı için böyle eğlence olduğu için size çekiyorum. Yoksa ben yani para falan için çekmiyorum arkadaşlarım. Gerçekten bana inanıyorsanız yani bana inanıyorsanız bana inanırsınız. Yani arkadaşlar pek söyleyemedim ama eğer bana inanmıyorsanız yani ne diyeyim, tamam arkadaşlar Allah razı olsun diyeceğim. Evet şimdi boyadık. Allah ne olalım. Kalemimi sıkıyorum. Evet arkadaşlar şimdi daha da belirgin olması için daha da çok şöyle sarılar ekliyorum. Evet arkadaşlar ben bazen şekerofisi.com'dan sipariş falan veriyorum koli. Onlarda gerçekten çok güzel malzemeler çıkıyor. Size de tavsiye ederim eğer böyle istiyorsanız. Evet arkadaşlar şimdi hemen şunu da koyalım. Evet arkadaşlar şimdi mis gibi bir çileğimiz oluyor. Tabi siz göremiyorsunuz. Ama ben size şimdi göstereceğim arkadaşlar merak etmeyin. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar şimdi squishimiz çok güzel oluyor. Çok güzel olacak. Şimdi tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bunu kesmem gerek arkadaşlar. Hemen keseceğim ama makas. Burada. Evet arkadaşlar şimdi kesiyoruz. Hop.
Evet arkadaşlar, bugün İngilizce dersimiz vardı. O yüzden sırf İngilizce yaptım arkadaşlar. Hı? Hı. Hemencecik kestim bile. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şunu yapıp işimi sonlandırıyorum. Kalıp kullanıyorum şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konuşmuyorum. Arkadaşlar, konuşup da kafanızı şişirmek istemiyorum. O yüzden hemen şöyle evet arkadaşlar, tek başıma olduğum için şöyle aslında arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama çok utanıyorum, kızacağınızı biliyorum. Arkadaşlar aslında ben şu an telefonla çekiyorum. Kanalımız falan yazıyor YouTube'da. Arkadaşlar oraya girdim. O yüzden hani arkadaşlar kumbaram yazıyordu ya, üstünde böyle benim resim vardı. Bir tane kutu vardı, yani lol bebeğin içinden falan kilitli bir kutu. Aslında şu an onu getirdim, arkasında koydum arkadaşlar. O yüzden hatta bakın kilidini açtım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen balkonda açıp üşüdüm arkadaşlar. O yüzden montumu giyeceğim. Evet arkadaşlar, geliyorum.
montumu giyeceğim. Şimdi montumu giyeceğim. Evet arkadaşlar, geldim ve gördüğünüz gibi montumu giydim. Aman şu sıkıştı. Evet arkadaşlar, şimdi çok üşümüşüm. Tamam. Arkadaşlar, böyle yaptığım için özür dilerim. Çok gıcık olduğunu biliyorum. Arkadaşlar, eğer bana gıcık falan derseniz, videomu izlerseniz, yani gerçekten böyle gıcık diye düşünürseniz, yani haklı mısınız, haksız mısınız onu da bilmiyorum. Haklıyız derseniz de yani size kalmış bir durum diyeyim. Evet arkadaşlar, o yüzden eğer haklıyız derseniz de yani gerçekten çok üzülürüm. Gerçekten ağlayacak gibi oldum şu an. Ama ağlamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen. Evet. Şimdi kesebilirim. Evet arkadaşlar, squish'ımızın olmasına çok az kaldı. Hemen
Evet arkadaşlar ben buradayım. Evet arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar elimle yapıyorum. Ağzımla yapıyorum.